on dade Crnoj Gori, zato Njegoška napušti presto, na Lovćenje odredio mjesto, da počiva budućijeg dana na najljepše brdo od Balkana. Gdje anđeli sa nebesa slaze, gdje se vile kupe i dolaze, iz Lovćena kreću putovlaka, nego sam se od cilja odmaka. Sad se moram spustit malo niže, da bih bio do Njegoša bliže. Tu su selo i bratstvo čavori, istorija o njima govori, da su bili veliki junaci i u svaka vremena prvaci. Što i krasi tradicija stara, slušali ste za jednog usvara, što ga sveti zapamtiše zvuci, dok je drža gudalo u ruci. Opjevaje majku Jugovića i krvavu kunu Sinđelića, pa je pjevao Crnogorcima, što gaziše kroz krv potocima, na Carevu Lazu i Grahovcu, na Vučjemu Dolu i Mojkovcu, pa je s pjesmom išao na veselje i Peru se ostvariše želje. Polovinom prošloga vijeka zaljulja se muška kolijevka, u dom sretni veselje zavlada, rodi sina Crnogorka mlada, što je rodom od Borilovića, od junaka i od Đakovića. Sjetimo se Borilović Vuka, čija sablja i desnica ruka, još i danas na visini stoji. Sada slušajte, prijatelji moji. Gdje je sreća, tu veselje vlada, još se Pero većoj sreći nada. 4 mu kćeri kuću krase, to su prave Crnogorke, zna se. Vidiš da su od Cetinja grada, ali oka Crnogorka mlada. Posle Veljka rodi još trojicu, gleda otac sretnu porodicu. Kako rastu kćeri i sinovi, kao vite jele i borovi. Ovi divni cvijet od momaka, Veljko bješe osvije kod maka. Ne zanima
vesela mu majka, prava slika starije gorštaka. 18 nepunijeg ljeta bješe Veljko momačkog poleta. Svi drugovi koji su ga znali po izgledu muški su ga zvali. Što na stare liči sokolove, dvije ruke ka grane borove. Divno momče svemogući Bože, a od njega ljepši bit ne može. Struk momački to najljepše što je, divno lice, oči plave boje. Srce mu je veselo u grudi, često sluša što govore ljudi, da su momci u stara vremena bacali se kamena s ramena na poljani zvanoj Obilića u prisustvo knjaza Petrovića. Gdje je vojska crnogorska bila, na lovčenje govorila vila. Probudi se Petroviću rade, pa pogledaj Crnogorce mlade, što ima toke na prsima zveče, a bistrijima džeferdari ječe, što gađaju postavljenu metu, što je ljepše vidjet na svijetu. Bacaju se kamena s ramena, a perčini me pokrio ramena. Sve to Veljko od predaka sluša, pa se diže sreću da okuša. Brzo stiže gdje se momci kupe, ubirane crnogorske ruke, na korita Ivanova slavna, gdje su vile u vremena davna. Žeć gasile vodom sa izvora, tada Veljko ne bi pogovora. Stade bacat kamena s ramena, posta prvak iz toga vremena. I sve redom za 9 godina Veljka krasi sportska disciplina. Svjedoči mu zlato na grudima i njegovo ime pred ljudima. A kad vakati vrijeme dođe, mlado momče u regrute pođe, u autozvanu jedinicu, da s volanom upozna desnicu. Iz vojske se sa diplomom vrati, s vozilima stade upravljati.
zaposli se Bojana Cetinje, putnike je čuvo ko svetinje. No kod Veljka nova želja stiže, da je moru Jadranskome bliže. Zaposli se u autobokaj, gdje priznanja zasluži visoka. Ko što ovom priliči Sokolu, pa je prešao u Jugopetrolu, tamo radi vutiva stanuje, a svome se veselju raduje i polaže u sudbinu nadu, što ženi Crnogorku mladu. Od junačkog Kusturića bratstva, kome slavu zaslužiti basta, ako ima u Stambolu paša, još se plaše Kusturića maša i njegove sablje i desnice, što je s njome čuvao granice. Veljko s njome steče porodicu, sina Srđu i šćer jedinicu. Posao mu je bila dužnost sveta, 35 puna nijeh ljeta. Držalo je na volanu ruke, kroz strmene ceste i okuke, kroz velike planinske gromade, gdje stijene gubilišta grade, gdje drumove pritisnu nameti, gdje životu opasnost prijeti. Svud je Veljko srećno prolazio, a veselo kući dolazio. Gdje ga rado čeka porodica, sin naslednik iz kćera jedinica. Za sve senka vjerna saputnica, sreta Veljka nasmijana lica. Vidiš da je rodom od Cetinja, bračni život za nju je svetinja. Što je slatko teka ka rijeka, noć će biti kratkoga vijeka. Zbori Veljko, istina je živa, senka moja, ja sam loše sniva. Snove moje neću da ti krijem, ja s mrtvijem rujno vino pijem. To na dobro okrenuti ne
reče, no se plašim velike nesreće, da ćemo se brzo rastaviti. Reče Senka, neće dobro biti, san je laža, Bog je istina, to ne smije uradi sudbina. To bi za me bilo nemoguće, pa joj suze potekoše vruće. Posle toga nekoliko dana Veljko sretno sjede kraj volana. Ode na put dokle doći neće, s njime Dejan Čelanović kreće. Mlado momče, jedinak majke, ali to su sudbine opake. Završiše posao po zadatku, no nesreća čeka na povratku. Hita Veljko da bi stiga prije kroz široke panonske nizije, samo da je Crnoj Gori bliže i veselo do Makarske stiže. Kola mile vrijeme prolazi, noć se gubi, a zora dolazi. No da vidiš crnoga Vranka, pojavi se sudbina opaka. Veljkovo se lice promijeni, odmah Dejanuru procijeni. Kad mu ruka sa volana pade, da mu srce u grudima stade. Ili oko prevari sokola, te se staše prevrtati kola. Ali toga nesretnoga dana bješe sreća na stranu Dejana, zato što je jedinak majke, o sudbine uteče opake. Sačuva ga sila svemoguća, ej da se ova ne iskopa kuća. No patrola što drumove pazi, na Veljkovu nesreću nagazi. Žure s njime do Varoši Splita, da se uzrok nesreće ispita. Reče ljekar iz glavne bolnice, Veljkovo je otkazalo srce. Živi motor što čovjeku služi, crna vijest utivat produži. Porodici dopadoše glasi, da se život najljepši ugasi. Da viš toga žalosnoga dana, šta mora
prijatelji ljudske veličine, pohitaše Veljku u bolnici, da utjehu pruže porodici. I uzmu se ljudski dobro vraća, s njima Srđa i Veljkova braća. No da vidiš jada i nesreće, Veljko domu na viđenje neće. No kapeli kući od kukanja, gdje su crne noći bez svitanja, gdje ga čeka tužna porodica, braća, sestre i kćer jedinica. No što radi Kustudić od diva, suze lije, a tugu ukriva, steže srce u žalosne grudi, da joj ne bi zamjerili ljudi. Dan prolazi, crna noć dolazi, Veljko ostav u tamnilu mraka. Noć je sednja, duga i opaka, no ka sinu zora sa istoka, kreće senka mrka crnogorka, uz nju Srđa i kćer jedinica i ostala dična porodica. Prvo idu tri Veljkova brata, otvoriše na kapeli vrata. Da viš jada što mu sestre rade, brata žale oči da izvade. Prate stare običaje naše, tada mase nastupati staše. Po našemu starom običaju, ko što mrki crnogorci znaju, zalele kad brata ili druga, to je naša tradicija duga. Prvo jedan za njeguša kliče, lele druže, lele plemeniče. Drugi reče, lele brastveniče, velikoga doma miljeniče. Tužni glasi od leleka kruže, Crnogorke nad Kovčegom tuže. No drugoga po zakonu dana mora da se završi sahrana. Sada vidiš veliki je jada, kreće Veljko put Cetinja grada, da odmori ko slavnih predaka, gdje ga čeka i otac i majka. U čaore svoje rodno mjesto, o kome je razmišljao
reče neko iz bratstva Čavori. Prvo hvala skupu cijelome, što u našem bolu velikome pružiste nam ruku za utjehu, ko što cari Crnogorci reku. Sad ću reći Veljko na rastanku, Bogu bio sudbinu opaku, što te uze iz našeg plemena, mnogo prije vakta i vremena. Ti si ovi napustio svijet, ma si divni ostavio cvijet. Sina Srđu ako bude sreće, sigurno te pokoriti neće. Noće tvojim stopama gaziti i na vaše poštenje paziti. I vaši je slavnije predaka, sada vidiš tužnoga rastanka. Kad zveknuše na grobnici vrata, gdje će braća ostaviti brata, senka svoga druga voljenoga, sin i ćerka roditelja svoga, da ga žale za duga vremena. A ovo je Veljku spomena, što će da mu za sjećanja stoji.